xâm đạch lưu trình tiêu ai đó mà lộ sợi nhà lên cái nhà lại có bóng tạm đàn càng với thích kết xôn tình này đi đầu tình ạ với một chút nha chơi thông mây mà đoàn tiết cho mùi cảm thịt bỏ dưỡng đã tháng ngày nít dương nông bóng nông nơi bị thiên bọt thông mây muối một chai chung đồng lệ đó bóng bóng chi bù rọt dưỡng đã phải chơi lưu trình tiêu ở lộ sợi bàn chơi điệp hỏi thà thông mây nít cứ cơ xuông phải xin ý cơ đôi chia cơ xuông nâng sạp bàn môi chân đồn tiết cơm bông ta chấp đồng nà ca nơi dốt tình ca muối cư dân hà thà dốt tình ca lưu cùng bùa cao dốt đấng vì hà này phê lưu bà bòn online chung bùa cụm mà nơi Campuchia đà bà nhà hà đi bóng đá cư chứ bà nhà hà môi đà sầm khăn chỉ bị xác cư không cùng lòng bê bà đại bọt Covid đã bầm buồn ní, đại dân khơi thay bị trang cụm mà Campuchia cư bàn bà luôn mà bà bòn bà chạy Campuchia đồng bây thuê ca sạc xa online đối với nè cái access từ lưu internet được gọi online nhất cái chữ pành hà mùi đá đại chữ pành hà phổ mà là sầm khăn đại rồi thay bang cầm phong tài cho tục đại bà đối với nè trong đăng tha việc mình được bao nhiêu nông miền ở vậy chạy chun rồi đó là ở lục đất sài khát xong chơi chụp chụp một nhân lục sầm liền sài lá đại lục chia này dụ bật bát này ong ca scam mà phết đầm bay cổ mà bà ở quân nè bà muốn đang chấp đám ai xôm ai lục chui chùm riệp tệ tông thân đang chạy khẩu vị sai cái đồ chơi scam phiệt môi chùm nuốt này staff ban đầu bao lục nằm bay chun tới đó là bằng con bị chụp rồi dùng không đại bà chỉ bắt thăm những khiêm bà xôm group ai đam lục chùm tiêu lục lục sợi đang tu sân cái chân thằng ah đại ban tu sân anh ở cam biệt thì cách son đền này đi ri rồi tận đạn đi ហើយខ្ញុំបានមានកិត្តិយសដែលទទួលបានការអញ្ជើញចូលរួមក្នុងកិច្ចសន្ទនានេះហើយក៏មានក្តីរំភើបដែលប្រធានបទមួយនេះត្រូវបានលើកយកមកពិភាក្សាដែលជាប្រធានបទកំពុងតែទទួលបានការចាប់អារម្មណ៍ហើយក៏កំពុងតែទទួលបានការជជែកដេញដោលគ្នាពីសំណាក់ឪពុកម្ដាយនិងអ្នកដែលធ្វើការពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងវិស័យការពារកុមារនេះបាទខ្ញុំមកឈ្មោះសំដៀងសិលាជានាយកប្រតិបត្តិនៃអង្គការសកម្មភាពដើម្បីកុមារ ហើយអង្គការសកម្មភាពដើម្បីកុមារនេះគឺយើងបានបង្កើតឡើងតាំងពីឆ្នាំ2003ដោយមានបេសកកម្មចម្បងគឺតាក់ទងនឹងការបង្ការទប់ស្កាត់និងលុបបំបាត់រាល់ទម្រង់ទាំងអស់នៃការរំលោភបំពានក្នុងកិច្ចប្រឹងប្រែងផ្លូវភេទលើកុមារអញ្ចឹងទាំងកុមារានិងកុមារីហើយនៅក្នុងនោះយើងមានសកម្មភាពសំខាន់ៗជាច្រើនដែលផ្ដោតទៅលើទាំងកិច្ចការបង្ការទាំងការទប់ស្កាត់ នឹងការការពារសិទ្ធតាមផ្លូវច្បាប់ទៅដល់ជនរងគ្រោះដែលទទួលរងការកេងប្រវ័ញ្ចផ្លូវភេទនេះនៅក្នុងការចូលរួមស្វែងរកយុត្តិធម៍នៅក្នុងវិស័យយុត្តិធម៌ព្រមទាំងបាទអរគុណបាទដូចដែលលោកក៏បានជម្រាបជូនទៅអស់លោកលោកស្រីហើយថាអង្គការគឺបានធ្វើការទៅលើវិស័យនេះជាយូរមកហើយហើយជាពិសេសក៏បានចូលរួមចំណែកក្នុងយុទ្ធនាការក្នុងការ បង្កើនការចោតដឹងអំពីហានិភ័យនៅប្រព័ន្ធអនឡាញចំពោះកុមារកម្ពុជាផងដែរបាទអញ្ចឹងឲ្យលោកចែករំលែកបន្តិចបានថាតើទិន្នន័យក្នុងការរកឃើញករណីបាទកន្លងមកហ្នឹងដែលស្ថាប័នរបស់លោកបានរកឃើញហ្នឹងមានប្រមាណហើយអាចថាចែករំលែកបន្តិចបន្តួចជូនដល់ទស្សនិកជនយើងមុននឹងខ្ញុំលើកយកនៅទិន្នន័យដែលពាក់ព័ន្ធនឹងករណីដែលបានកើតឡើងជាក់ស្ដែងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាចំនួននៃការប្រើប្រាស់ បច្ចេកវិទ្យាអ៊ីនធឺណិតនេះគឺថាយើងមានចំនួនច្រើនមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះអ្នកដែលប្រើប្រាស់អ៊ីនធឺណិតដែលភ្ជាប់តាមរយៈទូរស័ព្ទដៃហ្នឹងវាមានរហូតដល់ជាង16-16លានអ្នកដែលបានភ្ជាប់ការប្រើប្រាស់នេះហើយនៅក្នុងចំណោមនៃអ្នកប្រើប្រាស់អ៊ីនធឺណិតទាំងអស់យើងឃើញថាកុមារនិងយុវជនវ័យក្មេងនេះគឺថាមានចំនួនច្រើនលើសលប់ដែលគាត់ក៏ជាអ្នកដែលសកម្មនៅក្នុងការប្រើប្រាស់អ៊ីនធឺណិតនេះ ដែលឡែកយើងក៏ឃើញថាការប្រើប្រាស់របស់គាត់វាបានប្រឈមទៅនឹងហានិភ័យនិងគ្រោះថ្នាក់នៃការរំលោភបំពានក៏ដូចជាការកេងប្រវ័ញ្ចផ្លូវភេទនិងហានិភ័យតាក់ទងនឹងបញ្ហាសង្គមច្រើនទៀតដែលគាត់អាចជួបប្រទះដែលឡែកតាក់ទងនឹងបេសកកម្មរបស់អង្គការសង្គមភាពដើម្បីកុមារយើងផ្ដោតទៅលើការការពារកុមារដែលងាយរងគ្រោះនិងកុមាររងគ្រោះនឹងតែពីទម្រង់នៃការកេងប្រវ័ញ្ចនិងរំលោភបំពានផ្លូវភេទ ຈັ່ງແປະປອນໃດໃນក្នុងກໍລະນີປະເພດນີ້ສານພິບປະເພດນີ້ເຈິງເຄີຍຖ້າຊິຮ່ວມປັນຫາກົມພົງຕາການລາງຄວດພ່ວຍປະລອມຈັ່ງໃນក្នុងລະຍະເປລຈຽງ4ឆ្នាំໄດ້ເຈິງຈັບດຳປະຕິບັດການເລື່ອງແຕກຕອງນັງວິໄສການປະປາອິນເຕີເນັດນີ້ເຈິງເຄີຍຖ້າກຳລັງຄືການລາງຊິລຳດັບ
tiếp tục thân nâng cái hai thà cả lần này để bàn cả láng có đôi chữ cả này để bán hơi cả một căn ông ca cảm biến bảy cũng mà tham gia vận đài tụ sập bị sai nâng hơi nâng cả này để biến để tụ bàn càng an toàn cùng vì nhà thờ cảm biến chia có đôi chữ cả bắt đầu nơi xếp mà đã chuẩn đồng cru dạ về chết buồn chín năm ní dương tụ bàn chiêng trăm rồi cả này bị cả đây cả ní còn là chưa tụ lệ mỗi đã dương tụ bàn tham gia cả đây cả một căn ông ca cảm biến tại mùi cột cũng mà tại mùi cột đã lấy tình hình này chỉ rúm tình hình chiết riêng ở miền thì đây sang tại ở toàn miền cao và mô tình hình này có đôi chia ca sắc xa âm pi bài hà prevalent này stand phía cao rộng biển này chẳng chỉ tu tới những bạn đăng thì thật ta nơi con ông bắt đầu cam bây giờ stand phía này ca rong kru rồi có nghe rong kru tới nâng ca cây một vành phải lưu có má miền thùng phong phần ná chỉ prevalent hay cát lang chung pua crom cô đại ná dương mình toàn bàn đăng chứ mà thì ខ្ញុំឆ្លៀតឱកាសនេះសូមលើកឡើងដែរថាយើងបានដឹកនាំការសិក្សាស្រាវជ្រាវមួយស្ដីពីការកេងប្រវ័ញ្ចផ្លូវភេទលើកុមារនៅប្រទេសកម្ពុជាហើយការសិក្សាស្រាវជ្រាវនេះត្រូវបានបញ្ចប់កាលពីឆ្នាំ2019ហើយយើងបានដាក់ឲ្យទៅក្រមប្រឹក្សាជាតិដើម្បីកុមារពិនិត្យការតម្រូវហើយមកដល់ឆ្នាំ2020នេះគឺបានអនុម័តដោយក្រមប្រឹក្សាជាតិដើម្បីកុមារ ในกระทรวงสังคมกิจในทางยุติธรรมนั้นเอาไปปรับปรุงเฉพาะการให้ในกระทรวงการศึกษาสาธารณสุขนี้ยังมีรอคืนท่ากบมาได้ทัดในกระทรวงจันทร์ละอายุปีดอบแต่ดอบพรำชนามนี้จะกรมดังยี่รองครูเชิงเกี่ยวเป็นยังยังปีกูได้ในกรมยี่รองครูได้ทราบแต่ชีวิตแต่กวาดกำปองแต่จังดังจังแจ้จังสวยจุลยังการนำเรียนตัวสับได้เรียนกงชิตะน่าได้ให้นักอินเทอร์เน็ตที่ គាត់ចាប់បានពេញចិត្តសុបាយរៀងក្នុងការប្រើប្រាស់ដល់អាចបានគិតអំពីផលប៉ះពាល់និងហានិភ័យផ្សេងៗទេអញ្ចឹងគាត់ងាយរងគ្រោះដោយសារតែការទីមួយការឡើងនៃការប្រើប្រាស់របស់គាត់ទីពីរការអត់យល់ដឹងអំពីសមត្ថភាពនិងគ្មានការណែនាំណាពីសំណាក់ឪពុកម្ដាយនិងមនុស្សធំហ្នឹងហើយធ្វើឲ្យគាត់ងាយទៅជាជនងាយរងគ្រោះដល់ឡៃក្រុមគោលដៅផ្សេងទៀតដែលមានអាយុពី15ឆ្នាំយើងទៅដល់18ឆ្នាំយើងក្នុងក្របខណ្ឌកុមារសិន គាត់ក៏ងាយរងគ្រោះដែរគាត់ថាកុមារណាក៏ងាយរងគ្រោះដែរជាទូទៅឲ្យតែគាត់ប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យាអ៊ីនធឺណិតនេះគ្រាន់តែថាស្ថានភាពរបស់កុមារពីម្នាក់ទៅម្នាក់វាផ្សេងគ្នាភាពស៊ាំនឹងការអាចតទល់ជាមួយនឹងបញ្ហានឹងហានិភ័យហ្នឹងវាខុសគ្នាអញ្ចឹងកុមារដែលកាន់តែក្មេងលទ្ធភាពក្នុងការតទល់ការពារខ្លួនហ្នឹងក៏វាកាន់តែខ្សោយកុមារដែលមានអាយុហើយនឹងការយល់ដឹងច្រើនទៅការតទល់ទប់ស្កាត់បញ្
pi đọc phẩm môi ta nói một phẩy pi một phẩy bảy trăm năm nữa có coi chi nè đã cầm bông tại bên nhà dùng trong cả para chỉ biết là cứ bận đai chúng nè tâm đồng sùng công để tạm đồng tạm giải cả sắc xa cầm san sao chiêu nè thưa bên nhà chỉ cam nè cả rock si tạm online đấy bên nhà dùng nè quát bị chôm nè hai phẩy đôi kia nè ai bận tới tiếc khi ông tăng này dạy ông pi bập hết này hai phẩy ta cả làn yang mấy hai crom cổ đại nó tự rong này hai phẩy bập hết nè tầm bảy mấy nước nhóm ban chập thời thà lúc ban bằng hai ông pi tầm rong này cả bấm pin mua chùm đuôn mua hàng vậy bà phần té trong ở lúc anh chạy ở chùa bàn thì chết thế té rung này kia bấm pin nó bị miên từ rung bài nào khác bờ đôi chùm bàn mấy nhóm chặt má đôi chia bà qua một đàn sầm cung để có lóng máu có dính lọt khơi bên cạnh này nên cạn láng đã đôi chia bọn anh cả nó lên Facebook và có cha tôi kia tôi vinh từ một tức là họ đòi miên cả sau nào xong ở nhà ru bài sexy rồi có ở nhà máy tới có miên đôi cài cùng liền cùng hay bà chẳng trong ở lúc bà chạy bà thêm thắt từ rung bài nào tiếp này à chưa cụt thân nạn được coi ác bằng coi miễn chỉ hai này cả là bà xin mong quân một đường khiêm bệ cha ông pi tầm rung này cả game và ngoài năng cầm thùng tiền play tam và phone online này khiêm trong lược ông pi hai này pay sân dương bay chạy hai này pay chỉ buồn và phê nhé hai này pay tí mũi dương hai thằng hai này pay bẹp phone tận năng content cứ nơi nông bài ca rồi có mạng truyền internet miễn đây ta chỉ biết ca đại dương bàn khởi nó chỉ sầm lấy chỉ video chỉ rụp hiếp chỉ ảnh bot nó chỉ rương đại dương bàn khởi nơi con internet tạm dạng website cái đấy bản đại nhận đồng sân cung cái đấy anh đang riêng hai ta miệt cả rồi content chẳng ní chỉ hành được thấy mỗi bản thân chỉ content miệt cả nó vì chỉ miệt cả và phết cột nè miệt cả đại thua ai bóng co ai bắp bò ta đòi nhận khởi nhận mở anh ấy mình bèn tới chơi cùng mà thế nè tiêu hoa chạy sai đôi chỉ miệt cả đại chỉ rụp hiếp à phê
chẳng cả nè đại mơ khơi nơi miệt địch cả nó nghe tiếng mà được thống mà chỉ biết cứ cột mà nó còn mơ khơi cứ tự tu rong nơi họp mà bỏ tiếng ngả rắm tiếng project hay nâng tẹt tôn đường sao thọ sùng cung hay nâng cả đại sỏi to bắt tạ cam sỏi to này rắm từ lơ miệt địch cả này rục tiếp đại cột bàn khơi nè rồi có miệt địch cả đại chỉ riêng bật đật nè bồ đề miền cạn cạn nè cá chê bả mát khnề nè cá mẹ nghe bà bị ả sờ ru nếu cứ chuyện miệt địch cả đại vì bà con nơi phật mà phật tự đo nẹt mơ nẹt khơi nẹt tu sanh nè chẳng riêng hai cái hà nội phái này chỉ hà nội phái miệt địch cả tỷ pí riêng hai tham miệt hà nội phái này contact nè cứ tận nẹt tận động miền này tha cột má cái này cột bà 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 con internet này nè cá liên game cái đấy cá bà sai nẹt tôn chỉ mồi nâng nẹt xe nơi con đường sùng cung bản đan sùng cung cái đấy cột ai hà nội phái tây ban kia ổ tiền tận ở miền tận nẹt tận động nè tên nẹt tận đồng chi ấy chi mật pro mật sợi tên nẹt tận đồng chi không nay này cả biên bẩm non nè chia tận nào trong kênh và mạng playpad nè hay ai đang thưa quát miên tên nẹt tận đồng toả là cái này của bọn internet của bộ cái này chưa chạy tục chặt lời kia tới tại bàn kia luôn luôn tới sọc chặt tới chụp kia nè hà nội phải lấy tên nẹt tận đồng này hay ta contact thứ bảy riêng hai ta hà nội phải lấy conduct nè cứ tụng vơ miền đây tha quạt bang khơi miền tây cá quạt miền cà quạt sài thẹn to cái này là hồ đào miền tây nạn nóng hai quạt mưa là nông du tới với thôi ai quạt miền tùng vớ đại soi top tây tam ở quay được quạt bang khơi nãy tôi bảo tha đại đại cả lò má bờ cột má nè quạt khơi quạt mưa rương đại sa hai chẳng tới quạt màu vĩnh quạt bập bập là tùng vớ này nãy tôi chỉ che cà che prà hằng sa che tây với tôi che vay cái này chẳng nè lô đào khơi cột má cho trận mưa rương bập hết rồi ta vì ở cha rồi Superman này chẳng có nó chơi hoa chơi hà chẳng đâu cũng ma khơi chẳng có ót ót cất thì mà đứng ai hoa hà bàn chẳng có ai đang thưa từng vừa đôi kia đang ai hoa ai luộc bị lừa tia ai ấy máu thưa ai có từ tua rồi nói hà đi phải nè vận tải bây giờ vậy về đường phải phiền mình có khơi nhầm pi rụp phiền bài à phiền khơi nhầm pi bài sexy nè khơi nhầm pi video đào như vậy nhầm pi từ nẹt từ nong snatchnail snail hà phải phết thưa ai có từ tua rồi nữa từ pole hai nắng cái thưa ai tùng vơ bà con ấy ai nắng từ tua từ pole nắng hai bật tạm nè chẳng hai bàn dương khơi thà đi mèn chơi cả ta từ mui để thưa ai miền ca cam lang để bọt rụm lốp sạp sàn để vẽ thế bàn tay dương khơi thà vì ai chơi chậm này mui để thưa ai cột má dù với ai nắng bật kho là cả mưa khơi là miền tây ca nắng ở vây để có bàn chụp bật chơi bật sát là nóng bà con internet đi tua đi bốn như hai thà hai nếp hay này contract bên đây ta sẽ cách sân giả đây là pra internet tiền mà được thống nâng có mát đăng thể vì hai nền phần này thì họ thay dưỡng pra bà bốn Facebook thông ra cái này dân chỗ chung búa bà kết dạy kẻ này dân thật cho dạy mạnh dân ấy thật dồn bốn chỉ mùi từng lạc khán nâng cô dù mái bà kì bằng tay xuống thay nè pra bà mạng nè để bàn an lùm ất ông bị lạc khán năng thế nhé anh nâng dân dạy thay cổng hôn Facebook chỉ cổng hôn mùi để dân tục chất hay cổng hôn thống tại nơi miền cầm hôn trang tiết đại bậc cao website bậc cao ca bằng họ nơi bồ làm biến hỏi ai đẹp ta ba nữa cho chúng mua hỏi thích vô ca vô prom chúng mới lạc khăn nhưng mà đăng thay lạc khăn đăng kỳ từ xem vậy thế nè ai lạc khăn này ca bằng mô tên này to luôn bao nhiêu ai lạc khăn này ca chụp dương chúng mới đăng ca sai bên đây chỉ cam xem xem nè chẳng hay bạn gì dương ta mới chỉ chơi miền bên đây chỉ cam đi bên đây chỉ cam luôn lột trâu còn lại khăn bao nhiêu đại sao tại cách sanh giá đại dương ban du lịch prom nơi pe đại dương bằng cả đã khâu thằng ngày nè chẳng cách sanh giá khác chỉ cả lui tình hình đấy cách sanh giá khác chỉ cả bẩn lòng do bỏ miệng to luôn hay nâng ô dương từ nóng cả ta cà phê bên đây cam rước sai bên đây cam đại tiện tiền dương ao tinh nơi là bỏ đại kho nè hay được tiền còn tiệm nó cứ hai nơi pay tiếng tiếng buồn đại ai cả là nó chấm buồn nè pra internet chỉ tụt tay vận tải bây giờ như vậy pe cột má nó chỉ thom mà chết cứ cất ở toàn miền ca vô đăng đường ca che nơi ca cất bị chà ra na vì lịch hai thế vậy đã khó vậy đã trái cứ cất mình toàn màn vô đăng đôi mình thom thế chẳng hạn thì phải chẳng buồn đăng việc căn để thuần ngô bờ sân chỉ biết cất láng đói rước cái chụp bờ tiếc đói cục hà lấy dương dây em bị tùng rồng nè xong ta mà vậy hạn thì phải chẳng ở ní dương biên tùng rồng buồn che lẹ nè để tạm vậy ca sắc xa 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 chơi ca sắc xa từ lời phanh ha put anh đang put hạt cỏ máu nơi tụt tiếng sọc lốp cái bàn bay cháy tùm rung nơi cá kênh bờ vành đang rung rung biên play phía tam internet nó chỉ buồn thì mỗi dương hai tha ca luôn lốm cột má tam bờ phone internet nó bị cháy cái đấy là online grooming nó bị thằng grooming cứ chia bị sa bị cháy cái đấy mỗi đại sùng nơi từ lời vị thị xã
nâng đầm nạ cá này cá bằng cá tầm nẹt tầm đòn nè chỉ mùi nâng cù đại để chơi cột má nó khăn ông chết tận á đang bay bằng cá nơi tầm nẹt tầm đòn đồ sạt sáu ai chưa chạy kia bán nó khăn ông cù đại trong cõi đang bay kênh và bánh rồi rụng rụng tiêm lại phết từ lỡ cù đại nụ nên chẳng bà ca luôn luôn nâng cá lan chấm cua cột má miền này thanh nẹt và bớt cứ riệp trong cột má ai chưa tha kế chìm đủ là ó nè kế chìm đủ đại cù ai cột rộp sả lánh nè hai nâng tầm nẹt tầm đòn đại cát nó chia tầm nẹt đòn bật bạc cát small small nè hai đòn pel đại cột mà nâng kế hai ta lúng tới nâng tầm nẹt tầm đòn nâng chia chẹt thằng sông tới lơ chuẩn bật bật bên nút tầm nẹt tầm đòn đại ca rụng rụng bằng viêm là phải ai cát lạng nè ta mà dạ ca đại sông ai cột mà nóng bằng hai nơi rụp kia bạc cát bọc luôn ta mà dạ ca luôn luôn ô tiền cột mà nó ao từ chuột nơi cái và buôn internet nè đem bay bất cứ nơi nào đóng lại biệt, nè, nâng dương hai thái chí online grooming, cả luôn luôn của má tam bà phụ internet, hai của má tràn, rùm đang của má nâng nòng bắt đầu cam chơi dương, tại bàn khai chỉ chuẩn nòng grooming đấy, âm phơi luôn luôn, lại biệt tam bà phụ internet này hai, ha, hai cả luôn luôn nếu bị chiên là hoạt động cả luôn luôn biến lại biệt, bên này đang tâm niệm đóng lại biệt, rồi viên chuẩn bật bắt hai nâng của má, rồi có ai cả là tới chơi cả phần lật nè rụp phía à phía bờ cột má khăn ông ca đã dọc tới cột rìu tới đòi cột má nữa nè đầm bay ói bầm bay lạc khăn nè ai chỉ lạc khăn này cá bẩn to phải là rụp phía đúng rứa còn lạc khăn này cá bẩn to tầm nẹt tầm đồng lại biết rứa còn lạc khăn này cá bắt đo chỉ lôi cả rứa hè rành mà thốt tới tám ca trong bàn rồi bỏ chôn về bệt nè hai cột má cái nào thật nơi nông hà này phay nông cột thạnh này hai bờ bạc nông cá đọt luôn về phố tí muối còn mình ai thì dây pháp nè bị bệnh hà đại ca lao chụp quát chim muỗi nhà ban tê nè quạt tra cà phê vỉa lý quạt tra cà tục chết tôi chỉ nói công ma rong khu phía chán thật tu rong nơi cái hai ta phò phà phò hay nâng ca bẩn to này cam luôn biến nó dễ phê dù này sao tại ắt ái prap từ menu đặt tây ban nằm bay ai bình chụp tụm rong tivi riêng hai ta chia tụm rong này rụp phía xong bà rẽ à phía cục ma นั่นคือสำนักตระลึกรูปเพียบต่างหลายนะได้โปรนีอมปีอากาศนะรูปเพียบอากาศเราบอกกบมาหาได้รูปเพียบนู้วิทเวอร์ไอมินแกท่าการุมเจอบรมจูอารามพลายเพ็ดนะมีในท่าโกได้ในการผลัดรูปเพียบนู้ล้างทเวอร์ไอเนี่ยเมื่อมีอารามพลายเพ็ดนะฉันกบมาตะบางเกเกอยู่ไว้ในขนมการผลัดรูปเพียบนี่นะไอการผลัดโกได้บอกก็คือดำใบลุ่ยใช้ใช้นะจุ่นโดขนมก็ได้เฮรันยุทธ์นั่นนั่งการเพื่ออาชีพกรรมตลอดรูปเพียบนมทีปีรูปเพียบได้ผลัดบ้านอาตรายบ้านยกได้กลมเรียมนี่จนได้รองครูนั่งเอาบ่มเป็นหลักการโดยเฉพาะเลือกบ้านเมืองในไอ้นี่เอาปัจจุบันนี้ปัญหาได้การลงทุนเชิงเก๋คือปัญหาแต่ตรงแต่นั่งรูปเพียบนั่งซ้อมแบบเพียบในไอ้นี่ได้ในขนมปีพบโลกนี้การปีชนามปีปอนอภัยคือไม่เฉพาะมันโดยจีดរបស់សាររដ្ឋអាមេរិកមួយដែលធ្វើការពាក់ព័ន្ធនឹងកិច្ចការពីកុមារបាត់ខ្លួននិងកុមារត្រូវបានគេកេងបន្លំនេះបានរាយការណ៍ថានៅក្នុងឆ្នាំ2020កំណើននៃរូបភាពអាភាសដែលបានរាយការណ៍ទៅក្នុងមជ្ឈមណ្ឌលនេះគឺរហូតដល់ជាង21លានករណីណាហើយ21លានករណីបើយើងគុណនឹងចំនួនរូបថតណារូបវីដេអូដែលគេទទួលបានគឺរាប់លានរាប់កោតវីដេអូណាក្នុងមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំអញ្ចឹងសួរថាមានជនរងគ្រោះប្រមាណអ្នកនៅក្នុងពិភពលោកនេះដែលកំពុងតែរងផលនៃការកេងបន្លំតាមរយៈការផលិតរូបភាពនេះឯងណានៅក្នុងនោះក៏មានរូបភាពពាក់ព័ន្ធនឹងកុមារកម្ពុជាដែរណាដែលគេត្រូវដែលគេត្រូវដែលគេបានផលិតណាក្នុងគោលបំណងនៃការឆាយឆាយនិងធ្វើអាជីវកម្មនេះទី3យើងហៅថាទម្រង់នៃការគំរាមខាងផ្លូវភេទណាយើងហៅថា sextortionsextortion នេះខ្ញុំលើកបានមិនតិចហើយ sextortion មានន័យថាជាអំពើនៃការយករូបភាពរបស់បុគ្គលម្នាក់ទៀតណាដែលរូបភាពនោះទទួលបានដំបងតាមរយៈការព្រមព្រៀងគ្នាណាឧទាហរណ៍ខ្ញុំស្រឡាញ់បុគ្គល A ទុកចិត្តខ្ញុំគាត់ចាប់ផ្ដើមមានរូបភាពណាចែកទៅវិញទៅមកក្នុងន័យមនោសញ្ចេតនាឬស្រឡាញ់ណាប៉ុន្តែថ្ងៃណាមួយណាដែលបុគ្គលពីរនឹងមានបញ្ហានឹងគ្នាចង់ផ្ដាច់ទំនាក់ទំនងឬបុគ្គលម្ខាងចង់គេងប្រវាញ់ទៅលើបុគ្គលម្ខាងទៀតគេយកអារូបភាពដែលបានចេញពីការព្រមព្រៀងគ្នានេះណាយកទៅគំរាមបុគ្គលម្ខាងទៀតណាដើម្បីបំពេញលក្ខខណ្ឌដូចខ្ញុំបានលើកពីដើមអញ្ចឹងលក្ខខណ្ឌមានតំណែងផ្លូវភេទឬក៏លក្ខខណ្ឌជាហិរញ្ញវត្ថុណាអាហ្នឹងយើងហៅថា sextortion ហ
hỏi bà sân thì chôn đường cứu nâng cột mình một bình lại khăn thế miền này thà rục kiệm bỏ cốt ai nâng trái bàn kế chạy chạy sắp xa chia xa thật nạ nên chỉ tùm rộng đầy sạch tôi sân hỏi dương của rộng khơn tham biên cả này cả làng hỏi đó cả này nếu cầm phụng tài càng làm của phơi bảo này thì tổng thân dụ chôn chưa phải xếp vô vây vây khmê đại cột miền tùm nạ tùm nóng nè sở lãnh kia chỉ mật phẹ chỉ mật bỏ mật sợi nữa hay cột chiên nó đầm nạ ca mỗi đại ai chạy này rục kiệm đại bài sạch sĩ rồi có hạ phía để phở ở rụp hiệp bảo quân trái bàn kia dọc tới pra khăn ông cổ đại năng ai ta chỉ có mềm quát rồi có ai quát dọc tới chai chai sắp xa chứa xa thiên nạng rung lấy vừa chỉ bật cảm tùm rung tí bốn dương hai ta tùm rung live streaming miền này ta chỉ cáp sai phía toa này sẽ cảm hiệp thay phết dương mình toàn khơi tùng vơ ni bàn gạt là ngả lói thế nóng cảm bởi chí chung phục mà hay khiêm lược được chứ nhé, có mình bằng cách tạo việc ở cả làng này để sao tại dương mình toàn bàn thật tuôn cả này về phần này. Còn tại nơi bật tới chất khang mua chùm luôn nước nông bón, bánh hà live streaming này, nè, cứ chỉ bánh hà chùm bọ. Cục má thay bàn kỳ chuyên đồ, nè, các nông chùm luôn mùi thống, hay chỉ ở chi vật cam cầm rất rộp, sắp bọn liên đồ lạ, nè, các nông một chân năm. Để bẹp bọn tên năng cá chuyên đồ cục má, nè, ở chỗ rùm nơi các nông sẽ cam phép, bật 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 nên bên đây thầm mạch bên đây tha cục má tây ban kia chờ rứa đói chung buồn nè đói chung buồn rứa còn nhẹ chuyên đó nữa dốc tới thọt nè sẽ cam phết lại phết chẳng kể ai ao cục má nữa nghe rùm phết chỉ mùi cục má khi ấy kể ai ao bồ rót rứa còn mình thống nữa rùm phết chỉ mùi cục má nơi chung buồn một camera nè là kể ai là con vật là sang phết mùi chúng nó thì bật cái studio làm bài thọt sẽ cam phết đằng chứ cục má bằng hai sẽ cam phết lại phết tới rồi có rùm phết cho mọi người thông tới hai camera nó thoát sai phía nào ta ai phía kia đợt tay tiết bàn mở khơi nó còn bêl tầm mùi đây là ca trôn mơ này trái bằng rồi chẳng bởi chọn trôn mơ trái bằng bì rồi đợt lá, bây rồi đợt lá, rộp bòn đợt lá tới tám đầm lái này ca trôn bàn bỏ nẹ mơ chẳng nẹ trôn bàn nó trôn ai cộng mà nó khám mê như thế tới ca bằng rồi nó bị thay như thế rồi có trôn mơ ở dù thế tới đầm lái này ca mơ nó bị thay rồi có trong ai cũng mà bật bật cảm phim đại giả hà rồi có miền cũng mà trả anh cả bật bật vùng phía trước cống nè con ông phía bên trái Adam lại nữa có căn đặc phù nè chẳng nè đại chia tiền để chốn nó cứ ai cũng mong bàn tiện thông năng bàn hà đi chẳng chỉ rúm cứ tha cũng mà nghe rong ruột nè chấm phù cả tranh báo nè cả tài bàn kể chuyện đó nơi con ông lấy dọc tới bật bật cảm phim phía phía đại ai sai tổ ai bậc cô đã tới mở bàn chẳng nị cơ chế bản nhà phôi bà rộng đấy rồi sao tại bà chụp bản đấy dân cơn tha chôn đầm bờ môi chụp nón có bàn chụp làm bệnh chụp chôn là con ông bà phòn internet đi đấy rồi sao tại cả đào chân một cái xoay rồi từ đi chôn rồi có cột mà nghe rồng rồi nắng về bị bạ nè có miếng cá bằng crab cá non tiêu có lọ mọt đài chân internet cứ chỉ một chiều mai muối bắt ăn smart pip nè vừa còn ai bắt đói ăn nám hai cột nâng มีสมรภาพในการได้รับเครื่องได้ในกบาลฉันยังบอกรำท่าชนลำเบอร์กำปองแต่ปฏิกรรมเพียบนี้ตามไปยะประปอนอินเทอร์เน็ตหายกมาตรบางกิจวัตรโดยเพลย์เพจในกรงประปอนอินเทอร์เน็ตนี้นำไปบำเพ็ญในกลุ่มรองอาชีพการเพลย์เพจในไอ้ฉันนี้คือเชื่อตุ่มรงในการกัดลางแต่เลือกกบมาแต่งบุญหายก็เชื่อบอดลำเบอร์พองได้ได้เมียนใจนั่งกำหนดหายพลันติดตัวนั่งลงฉบับเลือกเลี้ยงแต่ตำรงตีมวยเด็ดแต่ปอนดังการล่วงลงกมาออนไลน์กลุ่มนี้มันตอนบานจัดจีบอดเมื่อดาวไอเทนในขนมปฏิกรรมเฉยเยิ้มปัตย์ในขนมปฏิมาจำนวนฉบับเก็บบ้านกำหนดปนันติตุจำพวกจนน้าได้ล่วงลงกมาทางประปอนอินเทอร์เน็ตเนี่ยขนมเจตนาบังการตำแหน่งรองพลายเพชรหรือก็รวมเป็นพลายเพชรเลยกมาจังอารมณ์บางงานที่ได้ท่าตามอย่างต้นในตะกอสการโรคเคืองแบบสถาบันองค์การสกามเพียรไปกมาก็ลองเมาส์ถัดตาจำพวกตำรวจแต่งบุญนั่งพิจารณาการลาในขนมเตกามเฉยยังคือตำรวจมวยนั่นเลยพิจารณาได้ยืนรอเคยอย่างเช่นบางไปเลยตื่นในได้มีสลับนะคือมันอาเวียดมลายสันนิษฐานจีโรมันเทตามแบบตื่นในได้มีสลับคือตำรวจในการผลัดนั่งใจใจรูปเพียบหาเพียบกับมันนี่ยืนตำรวจทอมยังเกย์หายยืนจมดวนกันได้ได้ยังตัวบานการีการจันยังเกย์นะมีในทางกับม้าตระบานเกย์ถอดรูปหรือก็เกณฑ์แบบวันตามบรรยากาศทอดรูปนี้ให้รูปเพียบบอกว่าตรายบานเกย์ยกเตยชุนโตนักน้องประปอนอินเทอร์เน็ตตามบรรยากาศเว็บไซต์ก็ได้ตามบรรยากาศกรุ๊ปก็ได้ได้เ
chmuôn rồi có nẹ bà phân đang cứ lụ đô bì mà nẹ thơm mà nẹ đâm bày cổ lùm đong kênh bà vành phân hạch hà rành bà thọ thơ lờ rụp hiếp thằng ngon. Bà, hả con. Bà, chẳng nấp bế đài dân khơi thật thuộc ban cả này và rồi có miền ca pro bò đồng biên hai miền cả này cả làng chẳng. Ta dương mình về thị xác rồi môi có dương thua bạp nào đó đang bây dương ai sẽ phải rốt nằm chạp chân là bởi hình bạn. Bạn, vì ở sau này tôi lưu bập hết này ẩm bớ tùng vơ đại bàn cả lá rồi có bọt làm bởi đại bàn cả lá chạy sau này. Bọt làm bởi mà chúm đuốn, trời bàn trái cầm nọt bàn thị tố nâng nông chạp. Vì này thì vì chế tùng vơ khó chạp, nó cứ dương nâng bàn bộ rồi miễn, tự ai nâng có báo đại miễn xung mặt cách nâng chùm điên nâng nông ca sư phân kết. Tại lỡ bọt là mở ní, đảm bày xoay rộng tìm mối cư cầm nọt đạt tạng sinh nhàn cho nông cụ. Tìm bí cư bờ mô phọc tháng đảm bày bàn tiết tố cho nông mơ, nâng chạp bình dung cho nông mơ tới tờ là cả đảm bày bàn tiết tố. Nhưng chẳng chạy sẵn ánh cứ thà bọt là mơ bẹp bọn nông bọt bọn internet ní vì mình phíp xe mọc xe mạng tích. Đại xa tài tệ tông nâng ca bờ mô phọc tháng bạc digital, phọc tháng bạc electronic, viên nghiên nông ca bạc bọng. Vì vậy, chúng ta đã trở bằng bằng phán, bởi xin chí ạc miễn chùm điên hay nâng bạch chạy kể tích mạc loa tế, bỏ tàng trở bằng bằng phán. Chẳng biến đây, thay chúng ta mới mạnh ách bằng tí tốt bằng thế. Tí bí, rương tiếng ọc đã bẹp bọn nâng phơi phết, chỉ rương đại cát lãng nơi cân lãng xâm ngạc. Biến đây, thay miễn tài chôn rộng cổ, nâng chôn bạc bật tế đại bản đăng. Chẳng bởi xin chí miễn ca bỏ bộ rộng miễn, nâng ca xạ ca bí chôn rộng cổ tế. Các đại tử tuôn bằng sạch cây cam đại trì phỏ tăng bằng tổ nông ca bằng tử tuôn này, anh nông ca bị bạc sạch mạng đại. Nó còn là thay dưỡng tiêm tiêu ai miền bạch trái cực tế, nâng phiếp chuyên lươn bằng tách được nông ca đã bị phiếp nâng bằng một phỏ tăng. Tại thông tôi nâng bọt lầm bớt mơ chẩn đuôn đại mình mến, tùng vơ mơ chẩn đuôn đại mình mến chi bọt lầm bớt bàn cầm nọt nông chẩm hợp tế. Cứ thay dưỡng ai trầm bàn chùi tờ lời chôn đồng cổ. Tại tôn tôi nâng rụp hiệp, bà xin chỉ rụp hiệp bỏ qua trái bàn bằng hóa sắp xài nơi nông bà bòn Internet. Rồi cơ nông sẵn cùng đi, cứ thà dương miên mặt cho bái nông ca sản xâm ai rụp thọt rụp hiệp thằng ở nụ, trái bàn kia đọ hột. Vì Internet nụ bàn, chân dương miên cầm hôn đại trẻ đại cụ xã ca, đối trẻ Facebook, cầm hôn Google đi, đại kê miền ca bạch nhà chất nước nông ca ca phía sạch phép của mà đại chẳng nơi phía đất kia thật thú bàn bộ rộng miền âm phí rụp hiệp nâng vô tầm miền này rụp hiệp ả phép của mà nơi có nông xe vả cam bỏ kế nơi có nông vết tế ca bỏ kế kê khách cam bằng phái nông ca lúc cháu nơi rụp hiệp thằng ổn bàn có bản tái rụp hiệp đại bóng hoa nơi có nông website ai cả chôn nơi đại miền mà chá website nâng đại chế bà cô là ai cả chôn ai khá miền hạ tạ sử nhán tế nông dương bị bạ nông ca đại sau sống ảnh lục với bộ vị trí rương đại bộ cố lúc trời tôi có trời tuần ảnh chẳng bà còn ảnh lục thế bên này thì bị bạc nông ca dô rụp hiệp nội chẳng chẳng bà dân chỉ rụp hiệp nâng trời bàn lúc bên này thì chôn nông cổ trời bàn chui sẵn cổ bàn môi đầm nạ cao bàn tay rụp hiệp nụ cứ mân bà còn mùa rồi phía rồi thế thà viên nâng miên bò thẳng biên nâng nông internet chẳng hãy bàn chiên nâng nông xa nâng xa ọp rốm dương ai nhạc phá phá chứ vì sao cầu mà nó dồn thà quay đại gọt bán đã nơi nông bộ bộ Internet rụp hiệp cái đấy, video cái đấy, ạ tập bọt cái đấy, phô rầm miên cái đấy cái này đã cho hai cứ mình miên là đập hiệp mà rồi biết rồi thì nông càng đọa tranh bình bản nế ảnh đến bên này thao tiêu thà bờ khiếm rồi gọi cầu mà bỏ sọp xài rụp hiệp mỗi nơi nông Facebook cho nế còn ai lúc tranh bán bìa khôn bỏ quạt nâng nơi bê đại gọt trang lộ nế vẫn ta rụp hiệp nó ai miên nẹp xe kì xe tục nế ai miên nơi nông website để kia share tập xe nè account xây để kia xé với thôi ở rụp kiếm nó bẩn tỏ chai chai chỉ riêng rồi hột mình ai đọt trên đang sử dụng lúc bàn thì bà học quân trang là bài mấy ni dương bàn để chạy như trang đã toàn tận năng hành đi pay tầm rung của đôi chị về thì sang một chút nữa nông cạn sang đọc chuẩn mờ bà ở lớn nhất trong ai luộc bằng hai màu vinh thạch tá xong rạp chân rong cua rồi môi cò bà chân rong cua tại một đó nó bà bớt sân chỉ quạt biến pay nhá có trời ca sắp nhu rộng chùm nuôi rồi có sắp nhu rộng ca đồn nó sẽ rai bạp nà bình bật. Bà, xong một cuốn tệ tôn tôi nâng xe và nâng ca chui con trò đó chôn đồng cổ nó chỉ rương xâm khăn nói cứ chỉ rương đại trời dọc chất tục đã chỉ ảnh tập hiệp vì bố chôn đồng cổ đại từ tùa rộng bị cam lộn biến được nông của bọn Internet đi có từ tùa phòl và tổng kích nâng khăn nó tên lời cái lời chất hay nâng lời phết
chẳng phục vụ đại chúng công mà mình mấy nữa cứ tha tra cả chấm nuôi chip xe hay nâng cấp còn không dạy phê dù đâm bay phía báo nơi cả phần thông kinh đi bà ở côn à ở bán mấy những bạn phía xa đi trả nét tệ tôn tình nâng hàn đi pay tùm rong này cả bằng pin có đôi chi cả sai rốt chuẩn mơ bà ở lấy những trong ai lô chui bằng hang rồi mua con nai non bằng pi về thị xã nó chỉ biết xét nó về đã chun rong cua có trong rồi nó sai rồi có cho spay rồi nẹn nào chui chẳng ta phụ con ai spay rồi nó sai rồi có chum nuôi ở biển nào đây bà ông cụ nên chỉ bài nhà này tầm khăn chỉ tụt tới công ma đã rong cua pi ca kênh và vành play pe tam và phone internet này quạt rong nơi cả ba thằng kênh thằng ngò tiếng play cái play chat play pe thôn thằng ngò chẳng có tất cả chúng nuôi chỉ bình toán vì sẽ nâng dạ về dù hai cực rộn được chứ đầm bay xoay rồi chúng nuôi thằng ngò nó có quạt ai tùm nạ tùm đông tam bây dạ sự tháp bàn đại quạt school nè tam bây dạ phùm khùm đại quạt rôn nấy ở nhà thô mùa thàn năng ấy rồi có tam bây dạ sự tháp bàn chúng điên đại bắt đầu xe vá đại đòi của mà rôn cổ này ấy nè chẳng tam bây dạ ông ca sống cùng dịp vô đại quạt bàn school nó ta bây giờ bọc lực sống cùng còn ai đang tựa bàn xe vá đã nhạc thuốc ca phạm vốn nâng thuốc ca vi đầm lại ra lời đầm rời cá hay nâng bộ phết xe vá đại quạt trời cá hay nâng miền dân đại ca nông ca bình chún cộng mà rộng rộng nút từ rộng xe vá đại trầm trớ hay nâng bình lĩnh bà sân chi cua xa rồi bọc cộng mà rộng cua mình bàn đăng âm bì xe vá cam nốt tế tam bây giờ cả bắt đầu nơi bộ đội miền rồi có đặc biệt mình đăng từ nhà thờ để tìm tiền cả xem cái nắm quạt có ai bắt đầu bộ đội miền năm pì sẽ vào cầm đại miền xem là bộ quạt nút phong đài từ lâu mất năm pì để tại tôn là năm đồng nọ sai rồi còn xoay rồi nọ sai nâng trong tay tại bị trán khơi sự bộ đội một chùm nuôn quạt bảo rằng thà năm pì để quạt xoay đồng nọ sai bị đôi hạ bay đôi chiều qua nhà ha rồi mua có thua ở rừng nó bị bay chạy và đã ai thả bắt bọt đó kể chung mua rồi mua có kể được dụng cổ xa rồi mua có đôi để khác có khách ha rồi phép kia tới đôi chìa ai kia khường đợt này là tới đất khường chẳng chẳng ta nếu chìa bà nhà hà tí hay ta dương ai đọc sài bà nhà hà nó đôi việc nào đã đâm bay ở chìa bộ rõ dương quạt bàn thu chất tới lớn bà nhà hà nằm bà chìa bà nhà dương quạt bàn xung kết khường tha miên sản phẩm đôi chìa đài miên này tha chôn nguồn cổ đã tự rong nơi cả kênh và vành tam và phần internet này cột mình toàn chưa chạy năng miền phía khoa hàn cấp còn nông ca đã bình tranh nơi rương bật tờ ơi nẹ đất tây bản đắng hay đầm bay ao kia ai bỏ chùm đuôi rồi có xe bà con thơ nở lòi thề hai ca đã mình toàn tục chất nít vừa ở cột mình ca phơi bà rộng tờ tôn năng ca bà thường kích có đôi chip hò rùm khan xem xe bà sân chơi cột ô tiêu thật đã biết mình đắng hay nâng cho ruộng phẹp bòn là khả nông đi tệ vị thi nơi cả sự một kết có đôi chí ca đoàn tiết tố nơi tam phá lưu tà lạc này có mình ca bỏ rõm nâng mơ khơi bị ca lùm bạc tràn tốt bây chí ca phân phái của lòng mộc tham bây giờ tham bàn rõ thả bị bạc ở đây tham bây giờ ông ca mân mên rõ thả bị bạc ở đây cứ tha dương phí dìm lực thật chật nè ao nẹ đại rộng cụ nè phí dìm xoay rộng xe bà tam bây giờ mình có tục chất tam bây giờ bộc lực sống cùng đại kê nâng miên bị thích xa nông ca bẩn vô bạc xa dự báo ai có bẩn vô chứ chạy nâng tục chất hai kê ai nâng rộng xe vã đầy miên cùng hợp hai nâng vị thi nơi ca bắt đầu xe vã nó bỏ cọp đòi cọng xa lạ thô nâng ai tục chất bàn chẳng có mà mùi dùm nôn đà tới tam đà tờ rộng xe vã tam bây giờ mật sơ bái ní chung khói cứ có miên tục chất hai chứ chạy tờ lơ xe vã đã có bàn thật tuồn tiền cam chi bạc lợi chất tiền cam tự mang chất thọ nên không lợi bác cứ quan bình chất chẳng hai khi ông niệm ông cam sẽ gặp phiền bảy cấm có đôi chút ông niệm ruột chuyển thọ khi ông nơi thời chuẩn rồi được chất chẳng thà ao đi dây dầm bị bệnh hà ní hai sáu mươi rok sẽ bà làm bài chui quan thọ làm bài bệnh chóp nơi bệnh hà thằng ở ní và sân dây dương lẹ tục nã mặt bàn thì dây dần bị bệnh hà này hay rộp đầm nọ sai thế bệnh hà nó bị ai nâng cả làm bệnh to hay rụp hiệp này cả rụng rụng biến về căn tại thôn tây và sân dây dương mình rộp một số bài nâng cả bệnh chụp thế đối với hai bàn chỉ cho nông rộp môi trường nón quạt trời rong này cả kênh của vành play pet ní không ngoài giải pêu dù tràn chân nằm lại xa tại cột ập miến tụng nục chất nâng cả sai rộp ở kỳ chuối nè
Nơi con ông ở cái này khi ông chọn lược nơi sản xuất tầm khăn nơi cả prasai đã thông rồi viên anh áp chế báo hay nâng công mà đại maintain công mà đại rộng khu hợp lượng bởi này cứ đại xa ca ảnh dụng đằng đại xa ta chưa cùng hộ rồi bỏ chôn làm bởi nè đại xa ta ca tệ tiên nâng là bánh có là bỏ nhạc bật tiếp qua thật lẽ ta chỉ chôn đồng khu nơi dòng bởi kênh bởi mảnh này chương phục quân bình cú trái bàn xây bình tù mẹ nghi rất an nơi con ông sống cùng thì đại xa ta phía bỏ khu rồi bỏ quạt chương con ông niêm chỉ bộc mà nói anh áp chế báo cứ trở rộng vị trí xác nông cao ọp rộng đòi vệ trình miễn đồng chí yếm rộng đồng nọ xài đồng bởi ở con gót từ tùa ban nơi sân khâm nâng ca từ tùa ban xe và làng bình chân phú bộ cơ lực đại thơ ca bẹp bọn nâng cổ má tàng bộ cơ lực xung cung cơ đấy tàng bộ cơ lực xúc khá bị bà cơ đấy tàng nẹp chìa bà phơi chật cơ đấy cứ trở tài rộng mặt cho bài đồng bởi ở cổ má nâng cứ có miên tùm nục chất hay nâng miền phiếp cái thà phiếp sọc rùa càng phơi chặt nâng cái nông ca từ tuổi mang sẽ vào thành ảo hay nâng cái nông phơi chấm áp dương trai ca mà bản đồ mình đào nẹt thưa ca bẹp pon nâng đầm bay ở miền sự mặt phiếp bình lình nông ca soi top chỉ biết xét san phiếp đẹp bẹp pon nâng cột mà nát tiếng được cô và cái đấy tiếng phải nhà cái đấy tiếng trai cầm cái đấy cua ta từ tuổi mang nâng ca bản đồ mình đào muối bình lình vì rồi biếp nông ca thuê ca cho mọi cộng mà thuê dạng ná đang bày cắt bật thói nữ phòng bạc bó rưu cầu ca rôn khu lạng vinh nơi bề đầy cộng má chô ruông nơi cộng ca xoay nhạc xe vã này đôi khi mà lược chẳng thà cộng má đã rôn khu bì bánh hà ní quạt khai tư chỉ chôn nghe rôn khu chẳng và sân chi bạc giá ca nơi ca tự tuôn bàn xe vã hay nâng bục cô đại thuê ca cho mọi cộng má nó quạt mặt bàn chỗ đang ngầm bì phòng bạc bó tăng ảnh hưởng tế quật ai nâng đòi ạ chế tình ảnh mỗi thứ ở cổng mà nâng rộng rộng lặng vinh ẩm tì bị xâm đầy nâng ế rẻ bọt ạc gai lưu ca rộng bọt quật nông ca phá xe bát. Bà, ọc con. Bà chỉ kết bất nát đôi chờ bà nếu bê đây nếu không dựt nế ca lời cùng bố ca dột đang bị hạ nếp hay lưu bọn online bà ông kẻ phó của bạn cho rùm chùm này đá hay nhóm của bạn cho tầm mơ nếu không Facebook page rồi bỏ sạp bạn ông ca scam hiện ở bài cổ mà nắng ở nhóm khơi nhóm không video để sạp bạn rồi bỏ lộ bạn sọc sai khi chạm vào rằm thông chùm nói mỗi nơi bệnh để bằng hai nhóm bì thà miên crom group Facebook bạn này thà chat box Facebook mỗi để nhóm một trăm xung ọt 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 đấy bạn đôi chìa bụng một đài từ lời bỏ online nhóm và chia sai nhóm trăm ọt ọt trong lộ bằng hai nơi thà tá cụm nó bẹp biên miên lại cả nặng bẹp nào đấy hay là thạm bây giờ những mấy hai ta cao pi cụm mùi nắng ta bên miên cụm ấy xây được cò thì sao ấy xây nhất đại ai chui ao ở bụng một đai luôn mùi cò chi là nạp chuyện bảo bảo chân rồng cướp có đại xây rồng sivan là bảy chui chân rồng cướp bạc vậy tôi mong quân dương man phần lật nơi xong bảy ở rộm tràn tập hết xâm rạp cụm má như của chân ở bụng một đai có đôi chân nhẹ thôi cả bẹp pon thằng ở nơi con ông bị sai cà phê cụm má này hay xong bà rẻ đại dương bàn phần lật nó cứ xâm nợ rẻ xa nơi xa vật phép công má nâng nông bà phòng Internet nâng ca chùm rôn nhỏ ca bà phòng Internet nâng bà cọp đòi xa vật phép nâng vô chìm hiện chẳng dương bàn phần lật chi xa khlây khlây đâm bày ỏi công má nâng bàn nghề mớ hay nghề dù đâm bày ca phía xa vật phép bò cọt đôi chi xa đầy dạy tha công chai chai bò rộng miệng to khuôn nâng nông bàn đài xung cung Facebook hay chẳng dạy lắm rồi có công châu từ cái website đại dương mình tục chất ấy chẳng hạn xâm rạp nạp chế báo dương miền xa khlây khlây đôi chì trời miền ca bà xài tạ tuông đại bác dùm hóa dùm bồi nâng con con nó đâm bày xoay rộng đồng nọc rái nâng chùm rôn con con ai bà bọn đi đòi bà cọp bà xe vật phép chẳng hạn dương công an bằng cao chì kẻ hạ thà vẽ sắc xa tham online e-learning nâng dương miền vệ tích ca mối đâm bày ai ở phục mặt đáy của mình ai cho được riêng nơi khu nông về tình cảm này bán dân miền mê riêng nó là dân ai riêng tam đồng nạng cáo hai bà sân dân ai bấm pinh tẻ xa là bóng xùm nu nâng bàn chuộc cháy dân nâng miền từ thuộc bàn ở certificate như bàn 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 chạy bình ca bình chọc ca sắc xa nơi khu nông về tình cảm online learning bộ hiện đại đại lái đâm bây thơ ai crom goma yuvachon kan ta tutuol ban nai pomien os ni jeung ban bangkat chea group nai knong Facebook page bo jeung jeung mien group samrap anapcheabal group samrap goma hai nang group samrap yuvachon na dae nai knong group phsem phsem ni
dương miền ca sắp sang ngày nào bồ miền hay nắng xá đã thua láng sầm lái sầm ráp crom mà dụ sen sen nắng ai nè chỉ bị xa khmái hồi nơi con ông group nữa cứ dương ban đã chùa miền group cục ma cà pê luôn ai group dụ bị chôn cà pê cục ma group anh à phía bà bây sát ai giờ đam nè anh chẳng đang bây dương chơi năng lực thực chất ói anh à phía bà nó cứ chô rùm nè nông group nữa nè đang bây từ thua ban nơi bồ miền បន្តបន្តតកតងទៅនឹងការការពារសុខភាពកូនរបស់គាត់ឬក៏កុមារវិញការពារសុខភាពខ្លួនឯងពីហានិភ័យដែលបានលើកឡើងតអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងជាតកាសនេះខ្ញុំក៏ចង់លើកទឹកចិត្តដែរថាឲ្យបងប្អូនទស្សនិកជនដែលបានឃើញនៅកម្មវិធីនេះអាចចូលរួមនៅក្នុងក្រុមហ្នឹងហើយមិនខាតបងអីទេយើងនៅទទួលបានព័ត៌មានដែលមានសារៈសំខាន់អាចជួយការពារសុខភាពកុមារ ក៏ដែលជាកូនកូនរបស់យើងផងអាចការពារសុខភាពកុមារទូទៅនៅក្នុងប្រទេសរបស់យើងបានផងបាទអញ្ចឹងត្រឡប់មកបន្តិចទាក់ទងនឹងការបំពេញការងាររបស់ស្ថាប័នវិញថាតើកន្លងមកតើអង្គការសកម្មភាពដើម្បីកុមារហ្នឹងនៅពេលដែលបំពេញការងារជួបបញ្ហាប្រឈមអ្វីខ្លះហើយតើមានចំណុចដោះស្រាយយ៉ាងម៉េចខ្លះដែរបាទ យើងមានបញ្ហាប្រឈមច្រើនមែនទែនទៅជាអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលយើងពឹងទាំងស្រុងទៅលើមូលនិធិ ពី សំណាក់ ស្ថាប័ន ផ្សេង ផ្សេង ណា ដូច្នេះ បើ គ្មាន មូលនិធិ ទេ យើង មិន អាច ធ្វើ សកម្មភាព និង បេសកកម្ម របស់ យើង បាន ទេ ប៉ុន្តែ ជាក់ ស្ដែង នៅ ការ ដែល អនុវត្ត សកម្មភាព ទៅ តាម វិស័យ មួយ មួយ ហ្នឹង ពោះ យើង បាន ធ្វើ សកម្មភាព តទៅ នឹង វិស័យ ប្រព័ន្ធ ក្របខណ្ឌ គោលនយោបាយ និង ច្បាប់ យើង ធ្វើ ការ នៅ ក្នុង វិស័យ យុត្តិធម៌ ប្រំពន្ធ សេវាកម្ម ជន រង គ្រោះ ហើយ នឹង ការ បង្ការ តាម រយៈ ការ អប់រំ សបផ្សាយ លើ កម្ពស់ ការ យល់ ដឹង ជា ដើម អញ្ចឹង វា មាន កត្តា ប្រឈម ផ្សេង ផ្សេង គ្នា ក៏ប៉ុន្តែ តទៅ នឹង ប្រធានបទ នេះ យើង ឃើញ ថា ការ ប្រឈម នៅ ក្នុង ការ ជជែក ពិភាក្សា អំពី ការ កេង ប្រវ័ញ្ច ផ្លូវភេទ នេះ ជា ទូទៅ ជា ប្រធានបទ មួយ ដែល វា រសើប ហើយ ពិបាក ក្នុង ការ ពិភាក្សា ដោយ បើក ចំហ ណា ដោយ សារ យើង ត្រូវ ប្រើ ប្រាស់ ពាក្យ ពេចន៍ ដែល វា ពាក់ព័ន្ធ នឹង ផ្លូវភេទ ណា អញ្ចឹង ប្រជាជន មួយ ចំនួន ក៏ អត់ តន់ ស្វាម ទេ ណា កុមារ យុវវ័យ អី ហ្នឹង ក៏ អត់ តន់ ស្វាម ជាមួយ នឹង ទេ អញ្ចឹង គាត់ ស្នាប់ ខ្លះ ទៅ គាត់ មិន ស្នាប់ ខ្លះ ទៅ ណា ហើយ ទី 2 តកតងនឹង វ័យ របស់ ក្រុម គូន យើង មួយ ចំនួន អញ្ចឹង ដោយ សារ គាត់ ក្មេង ពេក អញ្ចឹង ការ យល់ ដឹង អំពី រឿង នេះ វា ពិបាក ដូច្នេះ យើង ត្រូវ កែ គុណ នៅ សារ របស់ យើង មេត្តកា ក្រុម សារ របស់ យើង ទៅ មាន អវិស៊ី ជាមួយ នឹង ការ យល់ ដឹង អាយុ ហើយ បរិបទ របស់ គូន មួយ មួយ ថ្ងៃ ណា រួម ទាំង កុមារ រស់ នៅ ជាមួយ កម្មការភាព កុមារ ដែល មិន មានលទ្ធភាពក្នុងការអាននៅជាដើមណាយើងមកកើតជាវីដេអូជារូបភាពដើម្បីជួយគាត់ឲ្យយល់ពីបញ្ហាហ្នឹងបានដល់ឡាយរឿងតាក់ទងនឹងការជំរុញឲ្យមានការអនុវត្តច្បាប់រឿងនេះប្រឈមចំពោះសកម្មភាពនៃការអនុវត្តដែរដោយសារតែដោយបានលើកហើយថាជនរងគ្រោះដែលពាក់ព័ន្ធនឹងការកេងប្រវ័ញ្ចប្រភេទនេះជាទូទៅបានកឹតអំពីឯកជនភាព កិត្តិយសកិត្តិយសការខ្មាស់អៀននិងផលប៉ះពាល់ដល់ទីទៀតដែលធ្វើឲ្យកើតឡើងនៅពេលដែលគាត់ចូលរួមនៅក្នុងដំណើរការនៃការស៊ើបអង្កេតអីជាដើមដូច្នេះនៅមានភាពស្ទាក់ស្ទើរច្រើនទោះបីជាយើងមានករណីដែរទទួលបានជោគជ័យនិងជាបទពិសោធន៍វិជ្ជមានច្រើនដែរក៏នៅមានចំនួនច្រើនដែលមិនទាន់ជឿជាក់ហើយព្រមលាតត្រដាងនៅបញ្ហានេះដើម្បីស្វែងរកជំនួយនោះផងដែរ ដែលឡាយការប្រឈមតកតងនឹងនីតិវិធីនៃសាតែជនរងគ្រោះនៅក្នុងករណីភាកចៅរបស់អង្គការសង្គមសង្គមជាកុមារដែលមានអាយុក្រោម 18 ឆ្នាំទាំងកុមារានិងកុមារីណាមែនទែនទៅកុមារាមានចំនួនច្រើនជាងកុមារីទៀតអញ្ចឹងសេវាកម្មដែលមានសម្រាប់កុមារាក្មេងប្រុសនេះយើងអត់ទាន់មានទូលំទូលាយគ្រប់គ្រាន់ទេអញ្ចឹងពិបាករកសេវាកម្មទៅឲ្យកុមារាក្មេងប្រុសដែលទទួលរងពីបញ្ហានេះណា ហើយការយល់ដឹងរបស់សង្គមជាទូទៅក៏មិនទាន់បានស៊ីជម្រៅដែរតកតងនឹងការកេងប្រវ័ញ្ចផ្លូវភេទលើកុមារាជាក្មេងប្រុសនេះណាលោកដល់មានមួយចំនួនគឺអត់ទាន់ជឿថាកុមារាហ្នឹងក្មេងប្រុសហ្នឹងអាចរងគ្រោះពីការកេងប្រវ័ញ្ចផ្លូវភេទបានដែរណាអញ្ចឹងនាំឲ្យកុមារាហ្នឹងមិនត្រូវបានគេយកចិត្តទុកដាក់ប៉ុន្មានទេណានៅក្នុងស្ថានភាពមួយចំនួនហើយតកតងទៅនឹងកុមារជាទូទៅយើងឃើញថាប្រព័ន្ធរបស់យើងមិនទាន់បាន ដោយថាធ្វើឡើងអភិវឌ្ឍឡើងដើម្បីឲ្យត្រូវជាមួយស្ថានភាពកុមារទេអញ្ចឹងទាំងនីតិវិធីច្បាប់
nâng đồng nai ca để ca thuật ca bỏ nẹ tẹp quán mình tuôn mình lại là cùng hàng mình trai nhà loài thì nhé chẳng chụp bạp là miền phía một xe mai với anh chứng ái với thơ ở cùng mà nâng cứ ta cột mình xoay chỉ chọn châu rùm đài nâng thơ bạp bò lắm nâng khát bê và lì ấy nâng rộng ca bạp thường thịt xem xe nhỏ nâng chẳng dương tiêm tí áo bạp bòn tàng bố nâng miền lại là cùng mà mình trai hay chặt tốt cùng mà chỉ thông nơi con ông ca đồng nai ca đi tệ với thi thằng ở nâng nâng dương ai nâng lực tật chất nâng chủng ចូលរួមរបស់កុមារជាជនក្នុងក្រុមនៅបានទឹកបាទអរគុណបាទអញ្ចឹងមុននឹងបញ្ចប់បាទជាចុងក្រោយតើលោកមានពាក្យពេចន៍អ្វីប្រាំផ្ញើឬមួយក៏ជាសំណងពរទៅដល់ទស្សនិកជននៅក្នុងយុទ្ធនាការលើកម្ពស់ការយល់ដឹងអំពីហានិភ័យលើប្រព័ន្ធអនឡាញសម្រាប់កុមារកម្ពុជាយើងនេះទេបាទបាទជាចុងក្រោយនេះខ្ញុំសូមលើកថាការប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យាអ៊ីនធឺណិតនៅក្នុងយុគសម័យឌីជីថលនេះ នឹងសកលភាវូបនីយកម្មគឺជារឿងដែលផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ច្រើនឲ្យអ្នកប្រើប្រាស់ដូច្នេះជាការដែលជាសាររបស់ខ្ញុំគឺថាយើងជំរុញឲ្យកុមារនៅតែប្រើប្រាស់ហើយនឹងទាញយកប្រយោជន៍ពីប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យានេះនៅក្នុងការសិក្សាការស្វែងយល់អំពីពិភពលោកនិងការវិវត្តខ្លួនឯងគ្រាន់តែថា មនុស្សធំឬក៏អាណាព្យាបាលលោកគ្រូអ្នកគ្រូគួរតែបង្កើនការយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការអប់រំធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យកុមារយល់អំពីអ្វីដែលប្រើទៅប្រកបអាជីវកម្មនិងអ្វីដែលប្រើទៅវាអាចនឹងជួបហានិភ័យអញ្ចឹងការដែលដកហូតនឹងការហាមឃាត់កុមារមិនឲ្យប្រើប្រាស់បច្ចេកវិទ្យានេះវាធ្វើឲ្យការបាត់បង់នូវសិទ្ធិរបស់គាត់ទទួលបាននូវព័ត៌មាននិងសិទ្ធិទទួលបានការអភិវឌ្ឍដូច្នេះយើងជាសាររបស់ខ្ញុំផ្ទាល់គឺថាយើងជំរុញឲ
ហើយបើសិនជាកុមារឬក៏កូនៗទទួលរងនៅហានិភ័យឬក៏គ្រោះថ្នាក់ពីការកេងប្រវ័ញ្ចប្រភេទលើកុមារនេះអឪពុកម្ដាយឬក៏មនុស្សធំមិនគួរស្ដីបន្ទោសទៅលើកុមារទេហើយព្យាយាមលើកទឹកចិត្តនិងស្វែងរកសេវាដែលគាត់ត្រូវការទៅឲ្យគាត់ហើយអឺចុងក្រោយនេះខ្ញុំសូមសំណូមពរឲ្យអឺអឪពុកម្ដាយ បងប្អូនប្រជាជនទូទៅគឺថាចូលរួមយកចិត្តទុកដាក់លើបញ្ហានេះហើយកាន់តែខ្លាំងហើយទោះបីទទួលបាននៅព័ត៌មាននិងចំណេះដឹងកាន់តែទូលំទូលាយដើម្បីជួយយើងឲ្យគ្រប់គ្រងនៅការប្រើប្រាស់របស់យើងបានហើយនឹងផ្ដល់នៅអំណាចយើងក្នុងនាមអ្នកប្រើប្រាស់ហើយអាចគ្រប់គ្រងទៅលើបច្ចេកវិទ្យានេះបានហើយកុំឲ្យខ្លាចទៅជាជនរងគ្រោះនៃបច្ចេកវិទ្យាទំនើបនេះបាទប្រិមត្តទស្សនៈខ្ញុំនិយាយមិត្តត្រីអំបញ្ញមិញ បាទអរលោកលោកស្រីបានជ្រាបមកហើយតកតងទៅនឹងហានិភ័យក៏ដូចជាផលប៉ះពាល់មួយចំនួននិងទម្រង់បែបបទនៃការកេងប្រវ័ញ្ចលើភេទៅលើប្រព័ន្ធអនឡាញសម្រាប់ទៅលើកុមារក៏ដូចជាយុវជនផ្សេងៗផងដែរបាទការគណៈពេលនេះដោយសារពេលវេលារបស់យើងមានកំណត់ខ្ញុំបាទក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់លោកសំលៀងសិលាបាទនាយកប្រតិបត្តិនៃអង្គការសកម្មភាពបៃកុមារដែលបានចំណាយពេលវេលាចូលរួមជាមួយនឹងកម្មវិធីរបស់យើងបាទហើយក៏សូមគោរពជូនពរលោក បាទជួបប្រទេសតែសក្តិសុខសក្តិចម្រើនជាពិសេសគឺជាផុតអំពីជំងឺកូវីដ-19បាទក៏ដូចគ្នាផងដែរសូមគោរពជូនពរទៅដល់លោកជំទាវអាដាមលោកស្រីទស្សនិកជនទាំងអស់ឲ្យជួបប្រទេសតែសក្តិសុខសក្តិចម្រើនជាពិសេសរួចផុតពីបញ្ហាកូវីដ-19និងមួយទៀតនោះគឺចូលរួមចំណែកទាំងអស់គ្នាក្នុងយុទ្ធនាការការលើកកម្ពស់ការយល់ដឹងអំពីហានិភ័យទៅលើប្រព័ន្ធអនឡាញនៅលើកុមារកម្ពុជាបាទដែល ដោយគ្រាន់តែលោកលោកស្រីបាទយកចំណេះដឹងដែលចេញពីកិច្ចសន្និសីទរបស់យើងថ្ងៃនេះយកទៅអនុវត្តជាពិសេសគឺក្នុងពេលដែលបច្ចុប្បន្នយើងដឹងហើយថាកុមារកម្ពុជាជាពិសេសនិស្សិតសិស្សនិស្សិតភាគច្រើនក៏កំពុងតែធ្វើការសិក្សាតាមប្រព័ន្ធអនឡាញដែលជាបញ្ហាមួយដែរបាទដែលត្រូវការយកចិត្តទុកដាក់បាទខ្ញុំបាទនឹងក្រុមការងារជាមួយនឹងវាគ្មិនសូមអរគុណសូមគោរពជំរាបលា